Galingan mo ha. Wala, buti siomay, di ba? Lakit na natin. You! You're sexy. You so sexy, so very very sexy. Oh, so sexy. You so sexy, so very very sexy. And one someone chiquita, chiquita. Para Mr. Alvin. Walang tama rin. Chiquita. Bato daw siya nga lang. Chicharong binibenta. O yan na. Chalo bila. Chicharong binibenta. 50. Nanay mo pumasok sa kweba. Buntis na. Paglabas, Valentina. Sabay pulot bato. Sabay pulot bato. Hawal na kwarto. Dahil na. Tapos. Bato daw siya nga lang. Sex bomb. Ha? Sex bomb? Ay ano na yan? Saka lang, dali lang. Once the moon, ay, who so sexy? You so sexy, so very very sexy. Who so sexy? You so Yung sexy. kumikembot-kembot na lang. Matagal na kembot. Ano na naman sa'yo? Ako. Ano? Oh. Ito? Okay na. Pinapalorin.